Í næsta þætti landans ætlum við að fjalla jarðhitaleit og jarðboranir. Við kynnum okkur líf íslensku nútíma fjölskyldunar. Hér nóg að gera þegar maður kemur heim. Það það sem okkur finnst gaman að gera. Okkar tími. Amma, Alli. Við athugum óskilapóstinn. Vatni. Og við gefum smáfuglunum. Ég held að ég sé búin að gefa fuglunum núna í 2 ár alveg á hverjum degi. Þetta og meira til í landanum á sunnudagskvöld. Landinn á sunnudögum hér á RÚV.